Second Brotherhood Sports Meet da chi bang lo ge, tekeu ra hang ziene chuna anui packing te su ze lamui de lei. Mak ne ramme aige, toget tai ze lamui da. Chuna tingmui bung kereu keu ziu da. Packing te su ze lamui da. Packing te la da. Sangme. Mai tingchu pung sum ge tai rabe ge. Taka pung ra hangge. I tei ramme lang lamui de lei. Hangge thaunai lang ba kena ni. Mister Pokilungbe. Aize thaunai ro ge thaunai lang ba kena da ni. Hangge Mister Ilung Raimbe. Rui zi kiji himreu. Thauna dim keu ze. Hangge hangge kiji mengeu ngeu dim wang nai. Aize. Chamai cho. Cho sun te rabe ge ka. Taka dum hangge teleu lamui de lei. Ruin zau he. Ai da. Te yu de sponsor gi ne te de. Ai, special item ramme la da ni. Gi ngai lau la da ni. Aize, chamai, tane taka pung rabe gi de. Tesua tew de lei, chuna ne. Oi. Church ne tepat ku de lei. Pung medai ge anui tepat su gap pa. Ba pat de lei, chuna ne. Green zang ze lamui da. Kai kau ge te la da. Chuna anui kai kau te pen ze lu ze. Age mphuiki. Tew kam ni bei ge. Mphuiki sube kuâ la rei de lei, kuâ kena kai rei de lei. Ring dai ku ta la, ku mâ kau keu lei na. Mphuiki kau su keu ram ze. Tei nu ta de lei kau hu be. Oi. Kau hu sang he. Kau hu sang lei. Ai ni. Kau pe su ke ku dai bu ki ngua. Kau hu sang lei. Ani gu ni. Ching ram me ni ngua te ba kang da ni. Pi zai pak ta gu be. Bara ke chang lu ze, sa sak sa la de lei. Ai hotel ni, mâ tew mâ ngga lei ni. Room ke ke tew be ga kam ni e. Biscuit tu ne lu lu. Ma biscuit lu la. Tin fish nge tu ne lu lu. Ai lu keng ke lang ke sa la da. Ai highway. Lam lang ke, sa sa la da ni. Tamu ka. As. Lang ke la da. Tung kilo, sang kilo. Ai kau keu ki ze. Makru, makru keu ki. Kaha ge suna ni keu chang lamui da. Lembu kang nui bu, nung nui phui ta de gum lau. Nrui sia ra kha di mei. Makru ge ki ge kesang gai lu ze, tak se lamui de lei. Sama meaning sia kau bam. Hang rak la lei. Sama gari kesang mak pe ge, sam du kua dai ze lamui de lei. Hangge. Nui gu lembu kang sek te hangge ni. Nui lung de gu maming. Ta su gari lei ze. Kesang dai lamui da. Nui ta na bi di da. Kesang la da. Chuna ne, tingchu seu tew ra hangge. Kam pa kai ze lamui de lei. Te su ze lamui da. Chuna pung sekui pi. Keu gap, kanu tak tew gap, chalam da. Thank you lo. Gelo, gelo, gelo. Gelo, gelo, gelo. Langtong, langtong de lo. Sama, sing de, te me te ni. Traditional. Ntong de lo. Ma, zeri ke chang de lo da nui. Meze Assam. Assam chang de lei, zeri guard. Siabi de lei, chuna ne. Ibe chibang ramme. Mei ne mei sia kam ni lau ni. Min za de lei. Pui ki siabi de lei, chuna ne. Nei ta ram pui. Ane mi mi ke bele de ni, kau peri ne. Mei ki kiak le kau. Ya, kare ni i sama pei ge. Na so kam, malu ze gari chak te lo malu. Gari ong sang pei ge chak te la lei. Zama ka le kam ni ba ni. Ko sa nang e lo, nang lo. Sam le, zam sam sa hap le ni. Te la kam ni le le, ming ya sam le. Pam ti le te sam re lo, sui. Ni, hung kang ze ge. Gari ong sang la pei ge, ni sau dai ze la mui. Gari sa ku de lam de. Ting lui nchi zun bei ge. Kasai ge chom de, chom lak de. Em na sau kam, na zan tak ze lam de. Haflong chang hangge 30 kilometer ria lam de. Mei but na keu de lei, ni Haflong town, chuna ten ten zu keu la rei. Hong ta de, kap to ta de ni. Mei gu, angsang zira ne gari mi ai di ze, chuna tew lo mi rei. Si hang da. Agu di de rei, anui gu mak di de rei. Pau ziegene Hera du ketuabe pei de lei. Anui haimena kelum lu ze, tesiame lu ze, i ne amen tew de. Lam de lei. Mission Center ge chang lu ze la da chuna. Chang lu ze la de lei. Ibu hangchang ze la de lei. Missionary, missionary. Election di mei, Lenbokang. Ni Lenbokang election di mei. Ko samrang ani be bam lau. Election ne bam kang ni. 2. B2, Pool B, serial number 2. Vote. Dia de. Kai pungsi ne A3. Kai. Kai. Pungsi ne team. Christian Kamphai. Christian Kamphai vote, I want only. Nang pi lo la. Team B1. Pool B, serial number 1, Kamphai. Hai Christian. Cholo, Haflong. A team. Kamphai A, kai noi. Cho, Christian Kamphai B team mo nai du. Christian Kamphai B. B team. Kamphai team.